Aujourd'hui, nous partons l'histoire d'une enfant, il s'appelait Léo. 8 ans. Les cheveux en bataille, le rire facile, et des yeux si grands qu'on aurait dit qu'il voulait avaler le monde tout entier. Il vivait seul avec sa maman, Camille, dans un petit appartement au 3e étage d'un immeuble gris. Son père était parti travailler très loin, disait-elle. Léo savait bien que ce n'était pas vrai, mais il faisait semblant d'y croire, pour ne pas la rendre triste. Chaque matin, Camille l'emmenait à l'école avant de courir à son travail. Elle travaillait dans une supérette, debout toute la journée. Mais le soir, quand elle rentrait, elle retrouvait son fils et tout fatiguée qu'elle soit, elle souriait. « Alors, mon petit soleil, comment était ta journée ?»« Bien. On a appris les planètes. Moi je veux aller sur Jupiter. » Elle riait, et dans ses yeux, on voyait qu'elle aurait voulu lui offrir tout l'univers. Léo adorait le ciel. Chaque soir, avant de dormir, il collait son nez à la fenêtre et comptait les étoiles. Il disait « Regarde, maman. Celle-là, c'est la tienne. Elle brille fort parce que t'es courageuse. » Et elle lui répondait « Et celle-là, c'est la tienne. Parce que tu fais de ma vie une lumière. » Mais un hiver, Léo tomba malade. Au début, ce n'était qu'une toux, un peu de fatigue. Puis il se mit à manquer l'école, à dormir beaucoup. Un médecin parla doucement à Camille, dans un couloir froid. Elle se figea, les mains serrées sur son sac. Elle n'entendit qu'un mot. Grave. Les semaines suivantes furent floues. Des hôpitaux, des machines, des piqûres, des sourires forcés. Léo, pourtant, restait le même. Curieux, rêveur, gentil avec tout le monde. Et elle disait souvent aux infirmières. Vous savez, je vais guérir. Parce que j'ai promis à maman de lui acheter une maison avec un grand jardin. Elle souriait, sans savoir quoi répondre. Camille restait près de lui jour et nuit. Elle dormait sur une chaise, mangeait à peine. Parfois, elle sortait dans le couloir et pleurait en silence, la main sur la bouche. Mais dès qu'elle rentrait, elle souriait. Léo le voyait bien. Un soir, il dit doucement. « Maman, tu peux pleurer devant moi, tu sais. J'ai pas peur. » Elle hocha la tête, incapable de parler. Les jours passaient. Léo devint plus faible, mais il gardait cette lumière dans les yeux. Un matin, il demanda. « Maman, est-ce qu'on peut aller dehors? Juste pour voir le ciel ?» Les infirmiers firent une exception. Ils l'enveloppèrent dans une couverture et Camille le porta jusque dans le petit jardin de l'hôpital. Il leva la tête, les joues pâles mais les yeux pleins d'étoiles. « Regarde, maman, c'est Jupiter, là-bas ?» Elle mentit un peu, juste pour qu'il sourie. « Oui, mon cœur. C'est Jupiter. Elle t'attend. » Il hocha la tête, heureux. Et il ajouta, dans un souffle. « Alors, quand j'irai là-bas, je te ferai un dessin dans les nuages, pour que tu saches que je suis bien. » Cette nuit-là, le ciel était clair. Camille resta à son chevet, sa main dans la sienne. Il s'endormit doucement, un sourire encore accroché à ses lèvres. Le matin, il ne se réveilla pas. Les jours suivants furent comme un brouillard. Camille ne parlait plus. Elle gardait contre elle le petit dessin qu'il avait fait la veille. Un grand soleil, une planète et 2 étoiles qui se tiennent la main. Sur le dessin, il avait écrit d'une écriture maladroite. « Pour maman. À bientôt. » Des années passèrent. Camille reprit le travail, lentement, sans éclat. Mais chaque soir, elle montait sur le toit de son immeuble pour regarder les étoiles. Un soir d'été, alors qu'elle observait le ciel, un nuage prit la forme d'un cœur, éclairé par la lune. Elle sourit. Et pour la première fois depuis longtemps, elle murmura. « Je t'ai vu, mon Léo. »